Nyan peue? Lima thôn hana lipeng. Ya. Payah kon aneuk. Cuma meucah. Untuk ubat leumo. Untuk ubat leumo. Ubat leumo. Ubat leumo kami. Ulôn, ulôn kamera keunoe lom. Yo, yo. Di kamera nyan pih lam lampôh soe nyang ada. Itu hana pun meucah. Kamoe hana lipeng. Ha. Jadi kamoe, kamoe nak sép naleueng. Sép naleueng. Ha, ulang lom, kamoe. Kamoe hana lipeng nak sép naleueng. Ya, lagèe nyan. Ya, bang, kabrak sideh dia. Pane sideh, keungkat kebersihan. Ya. Neupeuleumah ayong pak, pak, baik betul, pak. Pak, pak, noh, pak, pak, suasana pak kamoe. Peuleumah lôn bak donya. Bak donya pat. Kiban dah lôn bak donya angkeng. Ah, boh ka. Oh. Seutôt kamoe. Eh, ka saboh teuk lom. Seutôt kamoe. Ah, paléh, paléh. Eh, beungèh hi. Peuleumah. Ha, ha. Keunoe. Ha, ha. Nah, jelaskan, Pak Dun. Oh, jelaskan. Nyoe lokasi asrama Santri Putra kamoe. Ha, keunoe lôn, nyoe nyang peugah haba. Oh. Di dayah Babul Maulana. Ya, Santri Putra. Video sekon. Halo. Wah, pupu. Hana ada tepu dia, putra pun kamoe nyoe. Pupu nya. Nyang keu meunan lheueh tabloe tuyul lagèe nyoe, iéh di dalam sabe. Hana jeuet kubur. Hana jeuet kubur. Hana membantu maju. Kawoe bak sot keudeh bak pol droe keu sot. Nyoe tapi keuneuk-keuneuk nyoe peukah nyoe nyang baru-baru. Oh, jadi kan? Angkeu droe nyoe salah. Berarti lah, dah pedang lah. Kah bangai, kah bangai. Bukan lu bangai dah. Bukan bloe tuyul sekon. Peukah nyang baru ka bloe. Kerana bloe puluh. Ka bloe. Tinggal dua ni, tinggal dua ni. Tok kan dua. Baru tak tahu ya. Oh, ya. Naleueng dalam cukah ka maté. Ka maté. Ka putôh dua. Ilong siplôh kau ya, lundut. Ha? Ini boh. Kadang-kadang kamu dua. Nyoe droe peureulèe tuyul nampak nyoe. Nyoe ka lôn peubloe. Soe nyang neubloe neuhubungi lôn, ha. Nyan ka lôn peubloe, hai lé lôn pun-pun. Macam mana ni tuyul nyan? Cukup oh tuyul nyoe. Wah, meutai dah tuyul hana ibi. Wajar lah. Ini tuyul kupui, ya. Cok keudroe mandum. Ini kasep ngon ceureumen, ka kupeulalé ngon ceureumen ini. Kupu lam péng. Ceureumen papin tu. Oh, HP, ka lôn peubloe HP saboh. Itu utik keudroe. Dan tu, watèe i-live Rosa beuklam nyang kupeurunoe live bak TikTok. Aduh, utik-utik nyan keudroe sambil di live. Kok utik-utik man? Kan keu. Hai. Pakai tu utik tak payah nak bibi. Nyan awak droe nyang peureulèe tuyul lagèe nyoe, nak hubungi lôn, kupeubloe, ha kutung lé. Hei, kai koh bak limeng siram pungo jih. Nyak lé. Nyak lé. Bèk koh sayang deh hai. Ka pali. Mana pun lé, di koh bak nyang ka udeb. Pak Drin ni koh Pak Drin. Ha, Pak Drin jih dah koh. Boh pitan. Idong ya ada atu upong aku ibu. Hana lé ubong nyan. Gimana ni, gimana? Yang tak ada dong. Nyoe lokasi ternak manok kamoe, rakan-rakan, di dayah Babul Maula, Gampông Mantang Cingai, Kecamatan Langsa Timur, Jalan Alam Meureubo, Seumeubeuet Pidie, ya. Bersih-bersih, ya. Ya. Boleh. Boleh. Kita semua, oh. Kenapa, Bik? Kurang kenal. Politik dah ada, no. Nah.